Ахпа Исади Вичин тилмизриз умуд квадар тавуна, датӀана дуьаяр авуникай са кьиса ахъайна. Са шегьерда са дуванбег авай. Адаз я Аллагьдихъай кичӀедачир, я инсанрихъай регъуьдачир. Гьа шегьерда са хендеда авай. Дуванбегдин патав къвез ада лугьузвай: „Дуванда вуна зи пад хуьх“. Амма адаз папан пад хуьз кӀан тийиз хейлин вахт алатайла, дуванбегди вичи вичикди лагьана: „Заз Аллагьдихъай кичӀедачтӀани, инсанрихъай регъуьдачтӀани, и папа зун секиндиз тун тавуниз килигна, мад ада зи кьил тӀар тавун патал за адан селиз гьялда“. Реббидини лагьана: И адалат гвачир дуванбегди вуч лугьузватӀа килиг. Мегер Аллагьди Вичи хкягъайбурун, Вичиз юкъуз-йифиз ялварзавайбурун пад кьадачни? Ада абуруз гудай куьмек энгелардани кьван? За квез лугьузва: Аллагьди тадиз абурун пад кьада. ГьакӀ ятӀани Инсандин Хва элкъвена хтайла, яраб Адаз чилел иман жагъин хъийидатӀа?